Azul fell-ak a Dda Qasi Uqasi. Azul fell-awen. Amek tettiliḍ? I kunwi? Ça va, ça va, très bien. Ma ulac ɣef sliɣ belli tcennuḍ a Dda Qasi Uqasi. Nniɣ-as ṭṭef-aneɣ cṭaḥ tin umi qqaren la nostalgique. Ma tzemreḍ ad ɣ-tecnuḍ yiwet. L'indépendance-agi azekka d 5 juillet. Ah ouais. Mmektaɣ-d tamurt, ma tzemreḍ ad ɣ-tecnuḍ yiwet tezlit. Neɣ kečč d Qasi Uqasi? D nekkini, d nekk aya, d nekkini d Qasi Uqasi. D'accord. Ad wen-d-necnu tezlit, mais mačči dagi i ilaq. Aw. Aywa, nruḥ akka ar din, ad wen-d-necnu yiwet akka dihin. Aw. Ar dagi ad ak-d-iniɣ yella yiwen umkan dagi acekki-t. Neɣ, ḍfer-iyi-d, ḍfer-iyi-d a Dda Qasi Uqasi. Fehmeɣ. Dagi d-kkreɣ, pas de problème. Ur nettdiranji ara lǧiran-agi, ah. Atan heggaɣ-ak-d akersi a Dda Qasi Uqasi. Atan ukersi dinna, ha? D lḥala ziɣen dagi daɣen. Ah, dagi d lḥala nniḍen. Atan kan lɛali wagi. Et voilà. Mi tenniḍ lɛar nfud, ncihwa-d akken qqaren, nejjem taya taddart-nneɣ, nejjem timedwin-nni n taddart et tout. Ah, wa keččini af akka tkumaṣaḍ akka timedwin, tala, irkelli, ẓriɣ aniɣer i tettedduḍ. Et voilà, Dda Qasi. Faqeɣ aniɣer akka tettedduḍ. Ur tettedduḍ ara taɣect n Sliman Ɛazem, ay aɛessas n tala? Ah, ya, c'est un plaisir, ihi. Tufiḍ-iyi-d swaswa kan. Tura ma tzemreḍ ad ɣ-tt-id-tecnuḍ a Dda Qasi Uqasi, ar c'est un plaisir. Voilà. Tizlit igerrzen, mačči d kra, nḥemmel-itt. Ad nqad iman-nneɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Ṣaḥ. Ay. Tinna n Sliman Ɛazem. Akka ara ẓriɣ, ad d-ɣenniɣ ciṭuḥ. Amek? Wayen nniḍen akk akkagi, ayen yeɛnan akk. Yeɛǧeb akk, daɣen ujdid akk. Win ujdid? In keččini? Ɛawed awi-aneɣ-d aqdim, ur d-nɛi akk ujdid. Di macinin la crème-agi, réchauffé, kini, awi-d la valeur sûre, ɣef wacu i nqeṣṣer, négocier. Nemsefham. Oui. Awi-aneɣ tinna n Sliman Ɛazem. Non, dagi k-ifaqen, dagi k-ifaqen. Non. Aniɣer ara tettedduḍ faqen. Voilà. Safi, d tinna kan, ma ulac tiyaḍ akk. Ay aɛessas n tala, mi tekfa tagi, après ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ ayen d ak-yehwan, y a pas de problème. Mais promis, kfu-aneɣ-d tagi, par exemple. Voilà. Voilà. Non, zemreɣ ad d-awiɣ ciṭuḥ. Akka cwiya, ad tekfu tagi, promis, ma tekfa tagi, tekfiḍ-tt-id bien, ur tɣiḍ ara di lmizan, ad tɛeddiḍ ɣer tikkelt tis snat, tikkelt tis snat-nni dinna tzemreḍ ad d-tawiḍ ayla-ik. Commencer-tt yeqdimen déjà. Ay. Dasi, ad yerba nernu isim. ḥeṣren, ula d lhedra ulac. Ttawsen ar daxel qefren, ulawen-nsen d ileqcac. Tebza tayri s yidrimen, cfan ula d leɛrac. Tebza tayri s yidrimen, cfut fell-as ay arrac. Ay aɛessas n tala, aql-iyi deg lḥala. Ul-iw imenna-d tamurt, zzher-iw yenna-d ala. Ay aɛessas n tala, aql-iyi deg lḥala. Ul-iw imenna-d tamurt, zzher-iw yenna-d ala. Kaka yetfek tergit ɣef tala n taddart-nneɣ. Ul as-yesɛa tameddit, akken i s-yehwa teffeɣ. Kaka yetfek tergit ɣef tala n taddart-nneɣ. Ul as-yesɛa tameddit, akken i s-yehwa teffeɣ. Iduka kullec ulac-it, yebɛed wansi d-uɣaleɣ. Iduka kullec ulac-it, yebɛed wansi d-uɣaleɣ. Ya ɛessas n tala, aql-iyi deg lḥala. Ul-iw imenna-d tamurt, zzher-iw yenna-d ala. Ya ɛessas n tala, aql-iyi deg lḥala. Ul-iw imenna-d tamurt, zzher-iw yenna-d ala. Ya ɛessas n tala, aql-iyi deg lḥala. Ul-iw imenna-d tamurt, zzher-iw yenna-d ala. Ay aɛessas n tala, aql-iyi deg lḥala. Ul-iw imenna-d tamurt, zzher-iw yenna-d ala. Ay aɛessas n tala, aql-iyi deg lḥala. Ul-iw imenna-d tamurt, zzher-iw yenna-d ala. La, la, awa. À voyager à côté, je te jure, lqeḍra, a ma tayani. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bah oui, bah oui. Iruḥ iḥay tura. Iruḥ. La, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Franchement. La, yerna tessneḍ-tt. La, c'est un plaisir. Mačči ssneɣ-tt, mais ttḥemmleɣ akken ad smeḥseɣ nekkini. Teddiḍ akk, truḥeḍ akk, teddiḍ, wwḍeɣ, wwḍeɣ taddart. Teǧǧiḍ-iyi. Wwḍeɣ temda ur sarɣi, cucfeɣ-d, uɣaleɣ direct. Je te jure, tebra, ar c'est bon, ar d-voyageɣ akk tamurt, ar yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tekkseḍ-iyi xiq, ihi akka qqim di hna. Ar tufat. Ad ruḥeɣ. Safi teddiḍ kan, ihi, meɛna dɣa tkemmleḍ kan, ad truḥeḍ. Amek? Obligé. Terna cwiya, sidi. Acu ad d-rreɣ? Ah, waqila tuɣaleḍ ar deffir. Acu ad d-rreɣ? Nehder déjà. Safi, mazal ad d-ternuḍ ɣef wagi keččini? Ad d-rnuɣ. Acu ad d-rnuɣ? Ay d-rnuɣ, ay d-rnuɣ, ay nniḍ. Acu n wayen nniḍen? Ay d-rnuɣ, ay d-rnuɣ. Ah, tixer-ik ad d-rnuɣ, tixer-ik ad d-rnuɣ, acu. Ayo. Ah, c'est bon, acu ad d-ternuḍ, ad d-ternuḍ ɣef si manaz. Tu es sûr? Ad d-rnuɣ xas yiwet a sidi. Mačči ncḍeḥ. Aṭi. Ruḥ, ih, yiwet tagi. Maɛlic, ur ara tedduḍ am tikkelt-agi iɛeddan. Ah, ouais, vite, vite, ruḥ. Truḥ ɣer tala, ẓer akk ara k-tewwḍeḍ. Ah, la faute-ik. Ra nruḥ ad nvoyage bien, ɛwin. Tzemreḍ ad txedmeḍ lɛellawi? Ruḥ. Tanemmirt, ad k-ibarek Rebbi. Inek tezlit-agi a Dda Qasi? Inu, inu. Tizlit, ad tesklaseḍ, ad d-teffeɣ meḥsub akka ciṭṭaḥ. Mi yekteb Rebbi, balak ad d-teffeɣ la fin de l'année-agi, akk les environs, akk septembre, akk akken, balak ad d-teffeɣ, ncallah. Septembre, ad yefk-aɣ Rebbi ṣṣeḥḥa. Ujdid. Voilà. Nessaram ad yili d ajdid, Dda Qasi, kul mois de septembre. Ihi teẓram-d akked-neɣ Qasi Uqasi n lǧil n At Qasi. Tanemmirt ɣef tezlit-nni i ɣ-d-yewwi Nasima Nazem tamezwarut. Akked tezlit-agi-ines tis snat-agi, d ajdid, en exclusivité, bien sûr. I kenwi, a Dda Qasi, ukan ad teqqimeḍ ad tenseḍ, mačči xir. Cbabi bad wanda ẓẓac. Tigzirt, non? Iflisen. Oui, oui. Yebɛed, yebɛed, Iflisen, ha? Largon. Acu, nuɣ tanumi, nuɣ tanumi. Ah, wa, qqim kan ad tenseḍ. Qqim ad tenseḍ, a Dda Qasi. Nuɣ tanumi deg yiḍ deg uzal n leḥḥu. Bon, qqim ad tenseḍ, yella wanda ad tenseḍ, yella uxxam, y a pas de problème. Neɣ tu me promets, teqqimeḍ ad tenseḍ. Nna tezgid moment. Amek akka, j'espère, ɣad ara wanda akka tzedɣeḍ. Ah, ur ibɛid ara, dagi kan, zdat-agi. Dagi kan, c'est pas loin. Wac waḥed 5 dqayeq. Ah, bas. Wagi d axxam-ik? Ah, wa, mačči d wagi, wagi, wagi. Wagi d abrid kan, d abrid kan, iya, iya. Sebḥan lḥu, ur ɛad newwiḍ ar tura. Iya, iya, iya. Ayhuh. Tura newweḍ-d. Ah, ziɣ winna tebniḍ. Ha? Acu akk wagi? Wagi d-iṣaḥen n wudem-iw wagi, ayan, ayan, ayan. Aṣber kan ciṭ. Ayan, mazal azal. Azal. Ayhuh. Ya Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, nfeḍ a Sidi, ha, mačči d wagi da. Ani ur ɛdin, ayan, a weddi, ad d-ruḥen lǧiran, ad ɣebbaden. Ay, ḥuni. Ayhuh. Ay, ay. Voilà, normalement c'est bon, newweḍ-d. Ana ar d-newweḍ. Newweḍ-d s axxam. Anda yella uxxam-ik? Din i d-tufiḍ ḥṣiɣ, justement, anda yella uxxam, awen-iyi-d. Anda yella uxxam? Ara ṭṭabla i yeǧǧan, ma yella d wagi d axxam-ik, ma yella. Subḥanak Allah, atna ɣaɣden, atna ɣaɣden, tendiḍ-d tecewwaḍ tayaziḍt, tendiḍ-d tecewwaḍ tayaziḍt. Anda yella uxxam? Ata ccer tyaziḍt, tendiḍ-d tecewwaḍ tayaziḍt. Anda yella uxxam? Wala, wala, anda yella uxxam-ik, anda ẓriɣ. Awen-iyi-d, ḥewwes, ḥewwes. Anda i tḥewwseɣ, ki? Acu i tḥewwseɣ? Ahat. Aya twalaḍ-iyi, aya. Ad nruḥ i k-d-iqqimen, les toilettes n Racid, d win i k-d-iqqimen. Les toilettes. Les toilettes n Racid, si. Wis wasif Racid, wagi. Wagi kan, wagi. Ad gara ṣakini. Yeɛni ya Ṛebbi, ma ur yi-d-tenniḍ ara tura d acu i d-yewwin axxam-iw sya-ti ar dagi? Wagi d axxam-ik? D wagi, ih. D acu i t-id-yewwin? Iban acḥal agi ur d-truḥeḍ ara ya ḥbib ar dagi, iban, iban. Aṭas ayagi, waḥed 6 mois ayagi. Iban, a Fransa akk qrib i tt-wwin waman, a lḥemlat, asif n ulin, d kulci. Keččini waqila mazal teṭṭseḍ waqila keččini. Ṣafi d asif i tt-id-yewwin sya ar dagi. Acu i tt-id-yewwin, ihi? Ṣafi tleḥḥu weḥd-s. Acu kan i tt-iwwara, ihi, i tt-iwwara. Ah, ttjur, akka i tt-id-iqqaren, awal ad yewwi, lukan daxel i t-id-yewwi, ur d kečč. Aya, ma, aya, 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 tura. Dagi ara nseɣ kini. Anda tenseḍ, ihi? Ah, ziɣ, dik Ṛebbi keččini. Ur gganeḍ ara dagi. Ah, mais ça va pas, dik Ṛebbi keččini, dagi ara nseɣ kini. Akka ara nruḥ, akka, akka. Arwaḥ, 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 tebra, ihi, akkagi, ihi, aytmaten. S wakkagi i d-newweḍ ɣer taggara n tezlit-agi, neɣ am wigad, yeɛni, yuɣen tannumi, tabaɛen tizlit-agi, ma yella vraiment yif-ik uqermud, neɣ yif-ik la caravane, ad neḥseb yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ, tufeg-aɣ la caravane, ilaq ad tt-sin ugad, ad tt-sin ugad-agi, ad tt-id-yewwi. D'accord? C'est bon. Yiwen, sin, tlata. Tufeg-aɣ la caravane!